Siemanko wszystkim na naszym kanale. Kochani, chciałem wam coś najpierw pokazać. Chodź. Tutaj kiedyś stary wujo Machony mieszkał. Tutaj. Tam był kiedyś komputer. Tu było Kojo. Słynna moskitiera. Jak widzicie, remoncik przeszedł zgodnie z planem. Była przeprowadzka grana. Przeprowadziliśmy się. Zajęło nam to 2 pełne dni, jak w piątek zaczęliśmy o godzinie około 16, tak w niedzielę około godziny 16 skończyliśmy. Plecy mnie bolą, jestem przeziębiony, słychać po głosie, jest padaka totalna. Postanowiłem sobie jeszcze taki challenge, wyznaczyłem, zobaczymy. Nigdy nie miałem dość długich włosów, mianowicie ostatni raz strzygłem się około 6 grudnia. Dzisiaj aktualnie mamy bodajże około 7 stycznia, przepraszam. I planuję do kwietnia się nie strzyc. Zobaczymy, jak będę wyglądał. Zobaczymy. Ze względu na to, że teraz nagrywam odcinki i one wlatują w takiej kolejności, jak są nagrane, więc będziecie widzieć stopniową zmianę, żeby nie było tak, że Machony nagrywa, długie, nagle krótkie, znów długie. Nie, lecimy tak jak po prostu. Wiele osób z was spisało mi: Machony, policja cię zamknęła, bo się nic nie odzywasz, w ogóle nie ma kontaktu po Sylwestrze z tobą. Tak, były takie tak. Dałem informację na fanpage'u, że aktualnie mam remont, przeprowadzkę. Dużo ludzi nie wiedziało co, jak, gdzie się przeprowadzą i w ogóle. A w tym wszystkim było najlepsze to, że niektórzy wiedzieli. Ci, co oglądają vlogi dokładnie, wiedzieli, że się przeprowadzam z jednego pokoju do drugiego, bo na początku grudnia wleciał vlog, w którym mówiłem, że po nowym roku się przeprowadzam. Teraz zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Kuchnia się nie zmieniła, tylko teraz mam o wiele dalej do kuchni. I przeprowadziliśmy się do tego słynnego salonu. Tu pamiętacie, stał ten duży stół. Tutaj nagrywaliśmy właśnie czasami. Tu była ta słynna couch. To jest ta wielka szafa. Tu mam troszeczkę pirotechniki u góry. Tu też mam troszeczkę pirotechniki. Już tyle pirotechniki w chałupie nie mam. Nasz pokoik. Tak to wygląda. Kojo. Już nie musimy rozkładać to słynne Kojo, co pękło. Tu nie ma moskitiera, ale tu też nie ma komputera. Kojo jednej małej będzie. To jest akwarium. No i teraz tak prawie profesjonalnie telewizorek, nie? Ale teraz zapytacie, to gdzie ten stary lis chytrus ma swoje centrum dowodzenia? Więc chodźcie, zobaczcie, moje centrum małe dowodzenia. Jakby kto nie patrzył, patrzcie, wchodzimy z tej strony. Machoneja nie widać, z żadnej strony mnie nie widać. A ja sobie zrobiłem tutaj takie małe centrum dowodzenia. Taka moja norka. Tutaj mam tablicę, gdzie będę sobie przyczepiał jakieś ważne informacje. Tutaj mam statyw, baseballa, wiatróweczkę. Tam jest śmietnik. Tutaj jeszcze sobie pooklejam. Fajnie, tam jest trochę pirotechniki. Tutaj puściłem sobie taką lianę. Petarda, schowek z flaszeczką. Książki, które przeczytałem. Krycha. Nasz plakacik. Fanart od widza. Tutaj jest ten przycisk. Tu mam szafę, tak jak tam wtedy była, to z pirotechniką i z gramotami. Tutaj mam z pirotechniką unikatową, taką wiecie, której nie chcę wystrzelić, na przykład Crazy Roboty petardy, Crazy Roboty emitery, Mr. Bloom, Pyro Bandits, H4 stare. Taka pirotechnika mocna, której nie chciałbym po prostu zużyć. Tam jeszcze mam od MacGyvera pirotechnikę, którą muszę zanieść. I tak wygląda moje Kojo. Teraz to jest fajniejsze. Tam mam takie oświetlenie LEDowe, co dość dobrze oświetla podczas streamków. Niestety jeszcze oddalony jestem dość daleko od routera, więc streamki tnie, ale lada dzień przyjedzie gościu od routera i po prostu już będę miał światłowód podłączony pod PC-ta, więc wtedy tu już będzie lodzio miodzio bez żadnej straty. Aktualnie nagrywam nowym Panasoniciem HVC1, jakoś tak się nazywa, już nie pamiętam. Stary Panasonic poszedł na gwarancję. Zobaczymy. Ostatni raz zaufałem Panasonicowi. Może dlatego, że od początku nagrywam na Panasonicach. Mam w jednym palcu, wiem co i jak. Tylko są coraz lepsze obiektywy. Wszystko w ogóle, ten obiektyw jest dość szerokokątny. Tutaj ten obiektyw w ogóle jest duży. I tak. Nie jest ciężki, tak jak lustrzana. Zobaczymy, jak po nocy nagrywam. Ma dość jasny obiektyw.
bo bodajże przesłonę ma 1,8, jakoś tak, chociaż tu jest napisane 4,12, ale nie wiem, musiałbym w instrukcji poczytać, co i jak na temat tego Panasonica. Ale w każdym razie zauważyłem, że Panasoniki po roku czasu użytkowania zdychają, dosłownie po roku czasu. Miałem tego pierwszego 770, listopad, grudzień, tak jak kupiłem w 2016 roku. Po roku czasu padł obiektyw. Tą 990 co kupiłem też na sezon była mi potrzebna, też mi na sezon zaczęła zdychać. Teraz też oddałem, po roku czasu równo. To gdyby to było uzależnione od intensywności nagrywań, to Panasonic 990 powinien zdecydowanie wcześniej paść, bo nim nagrałem zdecydowanie więcej filmików niż 770. I 990 była bardziej nastawiona, wiecie, na ciężkie warunki pogodowe, na deszcz, troszeczkę na mróz, co mówiłem, że zamarzała kamera, nawet 2 razy upadła, wszystko było ok. I po roku czasu pyk pyk, więc zobaczymy tą. Tą kupiłem na początku stycznia, więc w 2020 roku, jak na początku stycznia i ta będzie zdychała, obiektyw, czyli soft, dokładnie soft tu zdycha, to nie obraźcie się, ale nagram po prostu filmik i wyślę do Panasonica, że walą po prostu w wała, bo to jest wina softu. Tak samo miałem kiedyś motorek. Co ojcu dam, kiedyś wam pokazywałem chyba na sylwestrowych odcinkach tam w garażu stoi. Gwarancja była do 6000 km. Przejechałem 6100 i pierdzielną cylinder, silnik był do wymiany. 6100 km. Tak. Jak to Chińczyki potrafią wymierzyć, że tylko jak się kończy gwarancja producenta, od razu pada. Tutaj przypuszczam, że to samo jest. Rok czasu i kaput, rok czasu i kaput, rok czasu i kaput. Czemu jest tak robione? Po to, że jak jedno się zepsuje, musicie kupić drugie. Nie żyjemy w tych czasach, że kiedyś jak coś się kupiło, to było, a jak się zepsuło, się poszło, oddało do złotej rączki, naprawił i znów przez lata służyło. Teraz jest tak jak z telefonami. Kiedyś telefon się kupiło, to telefon służył, jak to się mówi, na lata. Teraz telefon jak się kupi, 2 lata jest max i dziękuję, do widzenia. Dosłownie 2. Dlaczego są zabudowywane baterie, że można wyciągnąć baterii? Bo jeśli mam fajny telefon, bateria zdycha, krótko trzyma, kupuję oryginalną nową baterię i przez kolejne 2 lata śmigam jak szalony. A jak nie mogę wyciągnąć baterii, bo bateria już jest zlicona z płytą główną, sorry, już nic nie zrobię. Dokładnie tak, już wtedy nic nie zrobię i jest telefon do wywalenia, trzeba nowy kupić. A gwarancja producenta na baterię, jak ktoś mi nie wierzy, poczytajcie sobie, jest tylko pół roku. Na telefon jest do 2 lat, na baterię jest tylko pół roku. Dlaczego na baterię nie dadzą 2 lat? Bo jak bateria zdechnie, to telefon jest do wywalenia. Więc tak wała robię. Co będzie na tym vlogasie, oprócz tego, że pokazałem wam moją przeprowadzkę, powiedziałem wam o moim wyzwaniu, że zapuszczam Hersony, zobaczymy jak będę wyglądał w kwietniu, potem się na łyso opierdzielimy, może, zobaczę. Oprócz tego jeszcze przemeblowaniu, wyzwaniu, o tym, że oddam kamerę, to, że niebawem lecę nagrywać Dragon Boomy, petardy Uzi, tu już mam takie przygotowane też paździochy, że filmy już będą wlatywać w miarę po kolei. Jeszcze mam parę tak filmików na rozruch, bo to wiecie, na początku roku to człowiekowi się aż po prostu nie chce do tej pirotechniki iść, ale tak po 2 tygodniach jak człowiek odpocznie, to śmiało można iść sobie ponagrywać. Więc wlatują jeszcze filmiki, które nagrywam pod koniec grudnia, wy już pewnie obejrzeliście. Czy coś będzie ciekawego jeszcze w tym vlogu? Nie wiem, kolejny na pewno będzie lepszy, bo jedziemy do Czech. A ten, jak coś będzie fajnego, to wam po prostu dogram. Nie będę wam nagrywał, że Mahony idzie na zakupy, Mahony kupi mortadela, Mahony odkurza, Mahony to, Mahony tamto, bo to są czynności, które każdy na co dzień robi. To może jeszcze wam będę pokazywał, jak grupę podcieram i kiedy chodzę srać, nie, no bez przesady. Niech ten vlog, troszeczkę w tym vlogu się dzieje, jakieś takie ważne informacje, co się w moim życiu zmienia, żebyście to po prostu wiedzieli. I niestety mam dla was smutną informację, bo ja wiem, że wam się podobało w grudniu, że tam 3 filmiki, 4 filmiki dziennie wlatywały, albo na początku grudnia do Świąt Bożego Narodzenia były 2 filmiki o godzinie 8 i o godzinie 18. Niestety mam dla was przykrą wiadomość, filmiki teraz będą wlatywać około godziny 18. W styczniu będę starał się, żeby wlatywało codziennie i jeszcze będę starał się, żeby w lutym te filmiki wpadały w miarę codziennie, ale już niestety już od marca, jak przyjdzie drugie dziecko, i już te filmiki będą tak okrojone, że prawdopodobnie będzie tylko 1, może 2 filmiki tygodniowo, piątek, sobota albo sobota, niedziela, jakoś tak.
I niestety, no niestety, to dobrze, że zamierzam jeszcze utrzymać kanał, bo niektórzy na przykład by zawiesili po prostu. Urodzi się drugie dziecko, nie mogę pogodzić pracy, YouTube'a, rodziny, więc w tym momencie trzeba zrezygnować z czegoś najmniej potrzebnego, czyli w tym przypadku YouTube. Z pracy nie zrezygnuję, no bo trzeba rodzinę utrzymać. Z rodziny tym bardziej nie zrezygnuję, więc zostaje tylko YouTube. Więc ja staram się jeszcze jakoś tego YouTube'a po prostu podtrzymać. Ale nie przejmujcie się, dotrzymajcie tylko do września. Od września znów ruszymy troszeczkę bardziej z pirotechniką. Taki sezon będzie teraz. Skupcie się bardziej już na nauce, no bo to wiecie, no mówię do tych młodszych widzów, nie starszych. No bo to wiecie, teraz semestr nowy się zaczął, trzeba się dobrze wziąć za naukę, żeby w wakacje nie było poprawki, ani żeby nie było kiblowanka. Potem przyjdą wakacje, każdy chce wypocząć, każdy chce sobie tam gdzieś pojeździć, pobalować, a potem nowy rok szkolny się zaczyna i machony też rusza z parą. Ale jak to będzie, to są tylko przewidywania. Jak to będzie w rzeczywistości, nie wiem, zobaczymy. W każdym bądź razie córa aktualnie w kość daje i to jest bardzo męczące. Kto był u mnie, ten wie. I tak. Więc mam nadzieję, że ten Panasonic dobrze nagrywa. Muszę do niego kupić szkiełko ochronne. Lumixem też się pobawiłem, ale dużo muszę się im bawić, żeby złapać w prawym. Już na pewno jest ostrością w pyczkę. Mikrofon jest w pyczkę, tylko jeszcze zostaje mi ostrość naświetlania obiektywu, bo to jest naświetlanie, prześwietlanie, efekt tak zwanej zebry. On jest spowodowany zbyt nadmiernym prześwietlaniem obiektywu. No jak zwrócicie uwagę, czasami jak nagrywam z drona i zrobicie sobie stop klatkę, jak wybucha pocisk, zwróćcie uwagę, jaki wielki obszar jest naświetlony. Kiedyś wrzuciłem wam na fanpage'a takie zdjęcie, co wybuchał pocisk i taki wielki połacz na 500 metrów, takie koło objętościowe 500 metrów, jak nie lepiej, było mocno oświetlone. Więc wyobraźcie sobie, co w tym momencie obiektyw musi czuć, jak takie idą mocne fale naświetleniowe. Takie pojedyncze to jeszcze pół biedy, ale jak na przykład jakieś cracklingowe, co to wybucha i dość mocnym światłem pstryka, to wtedy po prostu obiektyw głupieje, więc w tym przypadku musiałbym przesłonę pewnie ustawić na 4, czas migawki musiałem pewnie ustawić gdzieś na 100, a wiecie, a tu ciągle lecę gdzieś na takiej zasadzie, jak to się mówi, im te wartości mniejsze, czyli przesłona na przykład na 2.2, chociaż mogę dać na 1.4, czas migawki też zmniejszę, to dzięki temu więcej światła dochodzi i ładniej można efekty nagrać. Ale nie w tym jest rzecz, nie w tym jest rzecz, tu muszę pokombinować, muszę się pobawić. To jest naprawdę niełatwy kawałek chleba, jeśli chce się przejść z Handycama, którym sobie nagrywam jak mi się podoba i ostrość się nie martwię i jest wszystko figo fafalafą. Widzicie, tu wezmę łapę, jest ostra łapa, wezmę tu łapę, ostra łapa, wezmę tu łapę, jest ostra łapa. W Lumixie nie ma ostrości, nie ma ostrości, nie ma ostrości, bo Lumix z tym obiektywem jest o tyle dobry, że on nagrywa fajnie. Ale powyżej 5 metrów, z bliska się nie nadaje do nagrywania. Ten obiektyw zmienił, przypuszczam, że byłoby lepiej. Jakbym obiektyw zmienił, ale tamten obiektyw, tak jak mówiłem wam niejednokrotnie, jest do nagrywania wyrzutni i rakiet. Tylko i wyłącznie. A już tu jak tego Handycama mam, to będziemy lecieć jakieś luźne nocne strzelanka i takie tam w ogóle. Więc jak coś ciekawego się w moim życiu wydarzy, to wam o tym poinformuję. Co jak aktualnie mamy dzisiaj, kochani, 7 styczeń. Tutaj sobie już zaznaczam, jak filmy wlatują. Jak filmiki wlatują. No widzicie, do końca tygodnia ma filmik. Jeszcze tutaj wleci wyrzutnia Achilles. Tutaj wyjeżdżamy do Czech. O kurde, to za tydzień. Za tydzień już wyjeżdżam do Czech, ale jazda. Za tydzień wyjeżdżam. Więc przypuszczam, że do tego weekendu wam coś nagram i ten vloga gdzieś wleci w tych okolicach. Ale jak to będzie, to zobaczymy. Tak jak powiedziałem, filmy chcę wrzucać wam po kolei. Więc tyle. Jak coś będzie ciekawego, to wam pokażę. Kochani, nadeszła sobota, cały tydzień, czy coś się w moim życiu wydarzyło, czy też nie, opowiem wam później, jak będziemy iść na strzelanie. Jest właśnie sobota, godzina 9:30, dokładnie 12 lutego. W wolnej chwili chciałem was zaprosić na kanał mojego przyjaciela, który nagrał dość fajnie Sylwestra, dość fajnie to zrobił. I taka mała prośba, jeśli moglibyście wejść, ocenilibyście, zostawilibyście łapkę, subskrypcję, będę bardzo mile widziany. Link znajdziecie w opisie, tutaj macie nazwę i tutaj jest początek, co zostało wykorzystane do
Sylwestra. Tutaj mam taki fajny kubeczek. Dziękuję, Mahony. To jest kubeczek od świętej pamięci Marty, której kiedyś pomagaliśmy i zmarła na raka. Mam nadzieję, że tam na górze ma lepiej niż tutaj na dole się męczyła. Tu mam całą siatę petard. O, tam sobie leży taka siata czarna. Muszę wykorzystać, bo zaraz nie będzie śniegu, jest na plusie. A jak będę sobie dreptał do tego miejsca, gdzie będę nagrywał, to wam nagram, co się wydarzyło przez cały tydzień. A więc zobaczcie. No i jesteśmy już, kochani, na dworku. Idziemy właśnie sobie na naszą miejscóweczkę, żeby sobie postrzelać, żeby przeprowadzić test. I teraz taka fajna zawiść ludzkiej natury, losu, taka. Na początku tygodnia, w poniedziałek, miał przyjechać gościu do mnie z internetem. Patrzcie, jak woda wybija, jak lód tam siadł. Miał przyjechać gościu, no i dobra, panie, o 9 rano będę. Nagle po krótkim zdaniu dzwoni po 15 minutach. Panie, nie będę. A czemu? Bo śnieg pada i spadnę. Gdybym, wiecie, nie miałem parcia tak aż bardzo na za przełożenie tego internetu, więc spoko. O, ale wicher wieje zimne. Więc nie miałem takiego wielkiego oparcia, więc spoko powiedziałem. Normalnie bym powiedział, panie, gdybym był nadanym tym burakiem, to bym powiedział, panie, a co mnie to obchodzi? Masz pan przyjechać i masz pan mnie to zrobić. Nie? No ale dobra, powiedziałem, no dobra, jeśli gościu będzie, nie mam takiego oparcia, nie da rady. I jak po złości, wszędzie na plusie, a u Mahonego przez dłuższy czas padał śnieg i był mróz. W piątek naszło mnie, że przyjadę, nagram test petard. No i okej. Jak na złość, sobota rano, jak przyjechałem nagrywać test, na plusie i zaczynam żawa padać. To jest po prostu... Tyle wam powiem. Co do filmików na zaś, muszę tak łapą przykrywać kamerę, bo nie mam włączonej ochrony przedwiecznej. Co do nagrywania na zaś, jeśli nagrywałem na zaś filmiki, to ciągle mieliście te filmiki. Piątek, sobota, czasami niedziela, poniedziałek, środa, piątek. Teraz ze względu na to, że nie nagrywam na zaś, tylko nagrywam na bieżąco, będzie tak, że prawdopodobnie będziemy mieli tylko w sobotę i w piątek odcinek, bo na tydzień nie dam rady wam nagrać. Więc to od was zależy, czy chcecie, żebym na zaś nagrywał te filmiki, czy też nie. Tylko żebyście później nie beczeli, dlaczego w środku zimy Mahony lata w krótkich spodenkach. Lub na odwrót. Mamy lato, a Mahony wrzuca odcinki zimy. Tylko żebyście nie beczeli. Jak obiecacie, zrobimy ankietę. Będziecie chcieli, 2 tygodnie przerwy robię, nagrywam na zaś i wtedy będziecie mieli danego dnia zawsze odcinek pewny. A teraz po prostu to nie jest pewne. To nie ma nic pewnego. A więc tak. Damn! Śniegu po pas, mokry śnieg, ciężki śnieg, tylko że wiatr nie wiał. Idę właśnie nagrywać teścik petard. Dość popularne petardy na śniegu, trzeba ten śnieg wykorzystać, bo to jest dość rzadki widok już w dzisiejszych czasach. Nie to co kiedyś. I tak to. Czekam jeszcze jeden unboxing. Zamówiłem sobie paczkę petard od jednego z widzów, za co mu dziękuję. Mam nadzieję, że przyjdzie cała i zdrowa ta paczucha. No i teraz taka mała przestroga. O kudłach wam powiedziałem, że nie będę się strzyk. O przemeblowaniu też wam powiedziałem. I teraz takie ostrzeżonko. Mianowicie ostatnio na internecie jest dość głośno o kasynie internetowym. Między innymi przez to, że Rafonix, Mahone grali albo grają. Teraz założyłem, że inni streamerzy też grają na swoich live'ach w kasyno. I teraz taka fajna zależność. Na początku, żeby to kasyno wybić, zareklamować, no to co trzeba zrobić? Trzeba jakiegoś streamera dorwać, nie? No bo tak naprawdę kasyno internetowe w telewizji to mało kogo poruszy, no bo to jest telewizja. To lepiej poruszyć w internecie, tych co siedzą na internecie, nie? Więc w tym momencie, na przykładzie Rafonixa, zauważyłem, że specjalnie to kasyno dawało mu wygrywać dużo siana, żeby po prostu rozreklamować, żeby pokazać, patrzcie jakie to kasyno dobre, patrzcie, daje każdemu. Każdy wychodzi z tego kasyna z worem pełnym pieniędzy, a taka prawda jest, że no niestety kasyno nie żyje za pomocą piasku i powietrza, tylko oni też są ludźmi i też potrzebują hajsu i to dość grubego hajsu. Więc teraz o co chodzi? Najpierw dali Rafonixowi wygrać grube siano.
rozreklamował między innymi przez przypadek, no bo patrzcie, jakie siano wygrywam, są szoty, jak wygrywa dużo siana, a później jest szot, że ma Rafonix pierdzieli to, bo po prostu mu to siano zabrali, to co wygrał, to wszystko z powrotem włożył, a reklama jest? Jest. Więc przestrzegam was przed tym. Nawet już w telewizji ostatnio pokazywali, nawet w telewizji ostatnio pokazywali, że hazard, promowanie hazardu właśnie przez takie środki jest niedozwolone, jest zabronione. Shit, niedobrze. Gdyby śniegu nie było, to byłby gruby lód. Przez to, że jest śnieg, no to lód jest cieniutki. Jak to się mówi, śnieg działa jak kołderka i mróz nie łapie. Muszę tutaj ten teren zachować, bo jest ładny, bo patrzę jezioro, ale niestety tu ktoś się łajdaczył. Patrzcie, jest nasze jezioro i chciałem tam test nagrywać, ale nie nagram testu, bo patrzcie, już woda wybija. Jak szybko woda wybija. No tak to bym poszedł na tej tafli, nagrał, a tu dupa. Na szczęście mam tutaj dość ładny, prosty teren do nagrania i to mnie uratowało. Więc takie przestrzeżenie. Ja zaryzykowałem 100, wygrałem 500 zł, potem nie mogłem wypłacić, bo to jest obrót bonusem. Bla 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 bla, wreszcie się zdenerwowałem, wszystko umoczyłem. Te 500 zł, co za 100, 500 wygrałem, napisałem proszę o zamknięcie mojego konta i tyle, ja się więcej tam nie pojawię, bo nie chcę się uzależnić. A chociaż kiedyś byłem uzależniony. Dobra, opowiem wam o tym, jak będę wracał, bo teraz biorę się za test petard. Kochani, już jestem po teściku. Tutaj mamy takie ładne otwory, ładnie to wszystko jest nagrane. Mieliśmy łącznie 35 petard, nie zabrakło nawet szeleczki. Jak co? Zobaczycie niebawem. Było parę zaskoczeń, było parę petard, które mnie pozytywnie zaskoczyły. Były też petardy, na których się zawiodłem. Jakie, co, jak, zobaczycie niebawem. I powiem wam, na 35 petard około 31, no 32 zapamiętałem, w jakiej kolejności po prostu odpalałem. Jestem z siebie dumny. Co, gdzie, jak. Chyba czwartej, piątej i szóstej nie zapamiętałem, ale jakbym się trochę przycisnął, to bym przypomniałbym sobie. A tak prosto z automatu wszystko ładnie, pięknie. Śnieg jest mokry, ciężko się drepcze. Odcinek nagrany, jest kozak. Więc teraz sprawa tego kasyna, wracamy. Kiedyś byłem uzależniony od kasyna, to było takiej stronki Bwin. Tam się jeszcze zakłady sportowe obstawiało. Jakoś to tam szło. Siedziałem tam prawie 2 lata i miałem zasadę, znaczy kiedyś nie miałem w ogóle pieniędzy, gołodupcem byłem, bo jeszcze papieroski doszły. No wiecie, papierosy dużo żerały hajsu, chociaż wtedy jeszcze nie było takie drogie. No to co miesiąc stówka. Inaczej się było, że tą 100 przegrywałem, albo jak wygram trochę więcej, przegrywałem. Koniec końców wygrałem na sam koniec kariery. Później weszła ta ustawa o zakazie hazardu. Wygrałem 700 chyba złotych, wypłaciłem i zablokowałem konto sobie na pół roku, żeby po prostu z powrotem tych pieniędzy znów nie władować. Koniec końców i tak byłem stratny, bo przez 2 lata łącznie zostawiłem tam 2400, co miesiąc 100 wychodzi 2400, więc te 700 zł, no to byłem na plusie, tak mi się wydawało, że jestem na plusie, ale po podliczeniu kosztów, odkąd tam siedziałem na początku, jestem w plecy. W hazardzie zawsze będziecie w plecy. Każdy tylko pamięta, ile się wygrywa, ile wygrałem, ale żeby ktoś zapamiętał, ile umoczył, to jest ciężko, więc taka to jest reguła. W kasynie czy na ruletkach, automatach zawsze będziecie w plecy, zawsze. I nawet jak ktoś powie nieprawda, ja wygrałem 60 000. A teraz tak, przypomnij sobie, ile łącznie wsadziłeś do tego automatu pieniędzy i czy jak wygrałeś te 60 000, czy wypłaciłeś je i wpłaciłeś do banku i kupiłeś sobie na przykład za to samochód, czy zostawiłeś sobie część i z powrotem zacząłeś wkładać do automatu. No właśnie, ja byłem świadkiem, jak Shogun, taki stary przyjaciel z lat młodzieńczości, przy mnie i przy jego bracie przepierdzielił około 18-20 tysięcy na jednorękich bandytach. Kiedyś były takie właśnie sloty, gdzie były 5 siódemek było. Takie sloty były. Przegrał 18 000. Rozbił BMW, że ktoś mu rozbił. Dostał 10 000 na naprawę. Jakoś tak.
Potem sprzedał to BMW, bo stwierdził, że nie opłaca mu się naprawiać, sprzedał chyba za 3000, więc miał 13 000. Patrzcie, jak woda wybija, widzicie. Sprzedał to BMW, miał chyba 13 000 i zaraz mu matula zmarła i dostał odszkodowanie, taką tak zwaną rentę, czy jakieś odszkodowanie 5000. Miał około 18 000. I przy nas w sobotę przegrał wszystko. Wkładał po 100, grał na setkach, dosłownie wkładał setkę i na jeden strzał, wkładał setkę i na jeden strzał. Gości od tych maszyn musi ci dać, ona tyle czasu nie dawała, że jak się rozpruje, to byś miał 3 razy tyle. Chłopak ze łzami w oczach wkładał te pieniądze. Chłopina już nie chodził do bankomatu, bo miał limit, chodził do banku, wszystko wypłacił, wkładał, normalnie płakał, wkładał i grał. My mówimy się uspokój, on muszę się odegrać. Normalnie łzy w oczach miał, jak wkładał i mu odpierdzielało. A ten, co siedzi, właściciel, to był pseudo-właściciel, bo on ma tam część hajsu, bo tak naprawdę te automaty to kiedyś mafia prowadziła. Teraz trochę państwo polskie trochę to ograniczyło, ale kiedyś tych automatów to było jak grzybów wszędzie, tak jak kiedyś sklepy z dopalaczami. I właściciel lokalu, który pilnuje, ma część od obrotu, nie ma płacone za godzinę. Tak kiedyś było w każdym razie, więc on się cieszył. Jak tamten ładował, tylko udawał smutnego. Oj, zaraz ci dodaj, jak się rozpluje człowieku. A tamten normalnie się go słucha, my mówimy, zostaw to, nie. I byłem świadkiem, jak chłopina przepierdzielił 18 000. Ja nie chcę wiedzieć, co on potem się czuł, jak sadził ostatnią setkę i nic nie wygrał. Jaki to musiał być moralniak? 18 000. A to nie był chłop taki, że wiecie, dla niego 1000 zł przewalić czy 18 000 to jest nic, bo niektórzy powiedzą, a co to jest? To był chłop z szarej strefy pracowniczej, gdzie dla niego 18 000 to był majątek. Wypłatę jak brał 1500 miesięcznie za ciężką pracę, to był maks. No to wyobraźcie sobie 18 000. Przepierdzielił roczną pracę, no roczną wypłatę przepierdzielił dosłownie w 3 godziny. I po tym, jak zobaczyłem, co to jest złego, ja na szczęście miałem tak, że mi nigdy te maszyny nie dawały, burzyłem się i nie grałem. Za to kumpel, brat tego, co przegrał 18 000, jak grał, to jemu ciągle coś tam wpadało, wygrywał po 1000 zł, on ciągle na plusie, a co do czego to wchodziło, że jest ładnie na minusie też. To był hazard, na szczęście się uspokoili, jeden poszedł w swoją stronę, drugi w swoją stronę, ale to, co przegrali, jaką lekcję życia dostali. Hazard jest jednym z najgorszych nałogów, bo jeśli chodzi o alkoholizm, to człowiek się zachla i mu starczy, nie przepije całej wypłaty, chociaż różne ludzie są. Z narkotykami tak samo jest, a z hazardem jest tak, że w jedną noc możecie stracić wszystko, co macie, bo były takie przypadki, jak ludzie zastawiali firmę, zastawiali domy, żeby po prostu się odkuć, bo on wypadło na przykład 20 razy czerwone i on obstawia cały swój majątek, bo teraz czerwone wypadnie, on będzie milionerem, a tu po złości wypada znów czarne. I co? Wszystko traci. I potem samobójstwo, nie samobójstwo. Tak, więc hazard jest najgorszym z uzależnień według mnie. Narkotyki, no to wiecie, no kto nie chce, ten nie rusza. Papierosy, no to papierosy to jest taki nauk, jak to się mówi, upierdliwy. Niby nieszkodliwy, ale jednak ciągnie hajs. Alkoholizm też nie jest za dobrym nałogiem, bo dużo rodzin się właśnie rozpada przez to. Jest dużo wypadków samochodowych i w ogóle alkohol jest w dużych ilościach. Wiadomo, jak przyjdzie jakiś weekend, można tam się napić, ale nie non-stop, walić dynks. Ale jeśli chodzi właśnie o hazard, to jest najgorszy, bo można wszystko stracić w jednej chwili. No. Więc tak, chciałbym się powiedzieć, że się kochani z wami żegnam, ale w poniedziałek mamy przyjść paczkę od widza, więc jeszcze nagramy tą unboxing paczuszki od widza i to będzie na tyle w tym vlogasie, chyba że coś ciekawego się jeszcze wydarzy w moim życiu, chociaż nie sądzę. Przyjadę, będę trochę pomontował ten odcinek, trochę poleżę, odpocznę sobie i prawdopodobnie w piątek wam wrzucę tego vloga, że będziecie pewnie oglądać go w piątek, a ja już w tym czasie będę sobie tam do Czech jechał. Zobaczymy, bo Czesi na razie dają radę z pirotechniką. Piromax w tym roku 2018 dużo właśnie było skarg od ludzi, a to krypton w połowie jest gaz, a to titanium saluty, a to coś, a to aurory były zwalone. Było dużo właśnie negatywnych opinii na temat Piromaxa, że coś, albo fabrykę musieli zmienić w 2018 roku,
albo poszli po prostu po kosztach i targowali się z Chińczykiem i Chińczyk na odpierdzielowi. Też tak może być. Nie wiem, nie współpracuję z Piromaxem, więc nie wiem jak to jest. Czasami tylko u nich pirotechnikę za pół darmo kupuję i tylko tyle. No, w tym roku możecie się spodziewać więcej Swei, Pyromorawii, no i będzie dość dużo petard, więc dużo i takich zabytkowych już petard też będzie. Więc widzimy się pewnie na unboxingu. A więc kochani, lecimy z unboxingiem paczuchy. Zaraz lecę do roboty, ale paczka przyszła na koniec. Można powiedzieć dnia wolnego, bo na 14 do pracy. Paczucha od widza. Za niecałe 500 polskich PLN-ów. To nie jest, zaraz zobaczycie. Już widzę rarytaski. Dobra. Wypełniacz. I mamy tak. Dragon Boomy. Wyglądają jak te nowe Dragon Boomy, co tak strzelają ledwo co. Od Privatexu. Jednak Dragon Boom od Privatexu, od Pyromorawii się trochę różnią szatą graficzną. Ale patrzymy rok wyrobu 2014, więc zobaczymy. Dlatego czekałem, bo już bym dawno testów w weekend nagrał Dragon Boomów, czekam właśnie na te Dragon Boomy. Mam tutaj petardy Boom Boom. One są z roku, z tego co mi wiadomo, 2009. One są dość stare. Nie widzę tu nigdzie roku produkcji. Tutaj jakiś 2009, ale to jest jakieś certyfikaty. No dobra, mniejsza z tym, lecimy dalej. Mam tu paczuszkę super crackerów. To już jest ta nowsza wersja, bo stara była szara, ta jest nowa, już jest kolorowa, ale jeszcze dałem radę. Jeszcze są petardy, emitery takie, więc do pojedynku będę miał. No i tutaj mam Crazy Roboty, tutaj mam emiterki. Tutaj mam kolejne paczki emiterów. O, żeby nie było, że to te podrabiane czy coś w tym stylu. Piktogram jest. Tu mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, na 3, na 4, na 5, na 6, na 7, na 8, na 9, na 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 25 paczek. Cena za sztukę 16 zł, więc okazja jak ta lala. Miał bodajże 30 paczek, ale wziąłem 25. To są wszystko emitery. A lot of emitters. Tutaj mam stare Crazy Roboty. Tu są stare. Jeszcze na NWP-kach. Tutaj też są stare na NWP-kach. Crazy Monster. Ja pierdzielę, Crazy Monstery. One były tak stare jak Crazy Roboty. Najpierw były Crazy Monstery, później były Crazy Roboty. A na samym początku kariery, jak pamiętam od Jarosława, dostałem Crazy Monstery, nazywałem je Crazy Wolfy. No. Starutkie jak świat. Wypadają. To też kolekcjonerska wersja. I tutaj też mam Crazy Monstery. Kurde, jaki zabytek. No i tutaj w bonusie dostałem petardy Bon od Privatex Pyro. Jeszcze, bo musi odpalić po prostu petardę, musi być lądem do ziemi, żeby wybuchła. No i to było na tyle. Po co mi tyle Crazy Robotów? Część sobie zachowam, część sobie wystrzela, a część po prostu będę rozdawał, ze względu na to, że to są już dość coraz trudniej dostępne petardy. Te petardy można powiedzieć, że już są takimi kultowymi emiterami teraz, bo tu mam emitery, parę mam petard i Crazy Monstery, więc będę po prostu raz w miesiącu wyłapywał top donatora albo donatora, który najbardziej wspiera mój kanał i w ramach podziękowania będzie dostawał ode mnie taką paczuchę takich kultowych, bardzo mocnych petard. Więc ja się z Wami żegnam, kochani, podziękowanie dla wspierających, na końcu wyświetlą Wam się takie dwie tablice ze wszystkimi wspierającymi. Zapraszam Was także na Instagrama, którego założyłem zupełnie przez przypadek i chyba się przenoszę na Instagrama ze Snapchata ze względu na to, że na Snapchacie miałem tych wiadomości ponad 2000 albo i lepiej i za każdym razem jak chodziłem na Snapa, ten Snap się po prostu ciął. Może to jest związane z tym, że jak była stara wersja Snapchata, tam wszystko było pięknie przejrzyście, za dużo było tych wiadomości, to po prostu kasowałem i leciałem dalej. Na nowym Snapchacie biorę z kasuj wszystkie i niestety nie kasuję. Więc przeniosę się ze Snapchata na Instagrama.
Nazwa taka sama, Machony 6x9, bo nazwa Machony jest zajęta. Mamy tak samo Instagrama, którego prowadzi Jaszczur, jest to Instagram pod nazwą Machony Projekty. Tamtym się opiekuje Jaszczur. Ja mam Machony 6x9 i będę Wam po prostu tam rzucał zdjęcia aktualnie, co nagrywam. Tak jest. I takie wideo relacje, bo akurat jak tam wchodzę, to się nic nie wiesza, nic się nie boguje. Na razie, więc na razie zapowiada się dość fajnie. Więc ja się, kochani, z Wami żegnam. Jeśli Wam się odcinek spodobał, pamiętajcie, łapa w górę, subik, dzwonek, mile widziane. Oczywiście jak ktoś obejrzał reklamy, no to piąteczka, bombeczka. I teraz taki fajny paradoks. Coś wam powiem tak w tajemnicy. Czasami jak ja na przykład nagram 50-minutowy film i wrzucam 10 reklam, co daje co 5 minut reklamę, są komentarze, czy ty więcej tych reklam, tak milutko to nazwę, więcej reklam się nie dało wpierdzielić. A dzisiaj z córką oglądałem jakieś bajki na internecie i na godzinny film naliczyłem ponad 30 reklam. Dosłownie co 2 minuty była reklama. Tam co 2,5 minuty była reklama. Że ten cały paseczek był dosłownie żółciutki. Na Instagrama wrzuciłem któregoś dnia właśnie, w poniedziałek wrzuciłem Wam taką wideorelację, że ja się śmieję, że u mnie jak jest dużo reklam to jest Matko Bosko i w ogóle jestem zły najgorszy, a tam jak ktoś napierdzielił cały ten pasek na żółto, to już w ogóle. Ale wiecie co jest najgorsze? To są bajki dla dzieci. Najczęściej rodzice puszczają małym dzieciakom, że dzieci siadają przed komputerem, przed telewizorem, na tablecie i po prostu oglądają. I najczęściej dzieci nie umieją wyłączać tych reklam i naciskają w te reklamy, przez co automatycznie jest kliknięcie. Obejrzenie reklamy samej w sobie to dla osoby, która wrzuciła filmik, jest to malutki koszt, ale jeśli leci reklamę i ktoś nią kliknie, no to w tym momencie many się zgadzają. Tak samo wyskakują banery. Dziecko próbuje zamknąć ten baner, weźmie, naciśnie, automatycznie się reklama otworzy i many. A jak tych reklam w godzinnym filmiku jest ponad 30 i tak dziecko nawet niech 15 kliknie, no to panie, to z jednego dzieciaka to są majątki, a dzieciaków jest bardzo dużo. Te filmiki z bajkami dla dzieci mają takie wyświetlenia, więc jeśli ktoś naprawdę chciałby dobry hajs trzepać z YouTube'a, to przypuszczam, że dobrym sposobem jest po prostu wrzucanie filmików dla dzieci. Tak, i dobrze je wypozycjonowanie, a hajs potem leci. To jest wszystko friendly family, YouTube się nie przyczepi, że jakieś wulgi, jakaś patola czy cokolwiek. Reklam można nawalić, a dzieci jak oglądają, to się hajs zgadza. I tyle w temacie, więc takie porównanie YouTubera od pirotechniki, a pseudo-youtuberzy, co wrzucają filmiki dla dzieci i napierdzielają tych reklam, nie miło się panie cieszy. Wiecie co? W tym przypadku, jak ja się cieszę, że mam taki pewien dobry program i go aktywuję. Tylko go dezaktywuję, jak oglądam twórców, których lubię wspierać, takich jak na przykład Z Dupy, on teraz się inaczej to nazywa, Z Dupy, Bez Planu, Saifana, Adbustera. To są twórcy, których lubię oglądać i obejrzę tę reklamę. A wiecie dlaczego? Bo lubię wspierać. To nic nie kosztuje, 30 sekund to jest i już po temacie. Więc tyle. To jest po prostu wsparcie swojego ulubionego twórcy, bo YouTube YouTube'em, ale mi nikt za darmo chleba w sklepie nie da. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i widzimy się niebawem. Na razie!